Witajcie w drugim odcinku serii o namiotach. Dzisiaj Wam pokażę namiot Quechua 2 Seconds XXL dla 4 osób. Właśnie taki rozkładany w 2 sekundy teoretycznie, ale zobaczcie, że naprawdę bardzo szybko się rozkłada. Dla 4 osób z całkiem fajnym przedsionkiem. Także jeżeli Was interesuje Was ten namiot, zapraszam na dalszą część filmu. Shut up and sit down. Słuchajcie, to jest namiot, którego już do kajaka nie zabierzemy. To jest namiot typowo kempingowy, do samochodu bądź głównie do samochodu, tak? Zapakować do bagażnika, zabrać. Mimo tego on jest dosyć duży, nieporęczny. Wielkość tego w tym bagażniku naprawdę zajmuje sporo miejsca. Natomiast rzeczywiście ogromnym plusem jego jest szybkość rozkładania. Z drugiej strony tutaj w opakowaniu jest rączka, są szelki, można to wziąć na plecy. Namiot waży 8 kg, więc nie jest to najlżejszy. Miejsce do spania to jest dokładnie 210 na 240 cm, czyli wchodzą 2 materace 120 i wtedy elegancko cała podłoga jest zakryta. 4 osoby śpią, po 60 cm wychodzi na osobę. W środku cały namiot ma 150 cm, z czym tutaj już się nie wyprostujemy w środku, ale usiąść w środku da się. Myśmy siedzieli na jakichś mniejszych krzesełkach, nie ma większego problemu. Słuchajcie, pokażę Wam teraz szybko, jak się go rozkłada. Wtedy mój pomocnik, moja pomocnica oprowadzi Was po namiocie, opowiemy o plusach, o minusach i na koniec szybki timelapse, jak się go składa. Też wbrew pozorom nie jest to bardzo skomplikowane. Także słuchajcie, zapraszam, rozkładamy namiot. Jak widzicie, już nie będziemy, jest mało trochę miejsca, więc nie będziemy naciągać bez tych naciągów. Cała reszta dosłownie parę sekund. Zapraszamy do środka. Cześć, dzisiaj pomagam tacie w nagrywaniu i rozkładaniu namiotu, więc Was też po nim oprowadzę. Przepraszam. Skromne ciągi. Tutaj przedsionek ma 3,5 metra. No, 3,5 metra Kwadratowego. dokładnie. 170 cm jest od tego brzegu Tak. do wejścia, to jest 170 cm. Szerokość otworu wejściowego, czyli stąd tutaj, to jest 1,80 m. A sypialnia ma 2 razy po 120, czyli Tak. 2 materace. 240. No 240. Tak. 2 materace. Tak. Tutaj mamy także miejsce, jeśli ktoś by chciał, to na zawieszenie lampek jakiś. Mhm. Gdzie są? No, okazało się, że spakowaliśmy w zeszłym roku lampki. Tak. Także Ale to nie ważne. ściągnij od razu na ten uchwyt, ściągnij go. Trzeba go zabrać do domu osobno. Dobrze. Okej. Więc tak. Jak widzicie, Lena stoi. Jest w stanie się Tak, wyprostować tutaj. Tak, ale
dorosła bo ma osoba. mniej niż 1,50 m wzrostu. Więc jak No. osoby do 1,50 m spokojnie sobie tutaj staną. Tak, jeszcze jest trochę nad głową, ale już dorosłe osoby takie jak tata, no to nie wyprostują się, tutaj muszą iść schylone. Więc to jest takie, no. Tak. Tutaj sypialnia. Sypialnię, jak widzicie, można odczepić teoretycznie. Ona Tak. tutaj jest na takich haczykach. Natomiast my jej nigdy nie odczepialiśmy, pakowaliśmy to jako jeden element i nie było nigdy z tym problemu. Bardzo fajna, duża, no z tym namiotem jeździliśmy najwięcej. Tak. Ten namiot służył nam najdłużej i myśmy byli z niego zadowoleni. Zadowoleni, bardzo. bardzo fajnie, dużo miejsca. Przy 3 osobach jeszcze było miejsce na to, żeby z boku gdzieś Tak, jakieś jakieś rzeczy złożyć sobie, I ubrania. tutaj jeszcze dodam, są kieszonki na jakieś czołówki, jakieś inne rzeczy, więc na spokojnie jakiś telefon, kable, powerbanki, jakieś tego typu rzeczy. No to Tak. tutaj będą. I z drugiej strony jest to samo też. Tak. Są trzy kieszenie, jest uchwyt na lampkę tam w środku i drugi, myśmy tutaj wieszali lampkę, natomiast nad wejściem tutaj też jest jeszcze jeden uchwyt. Tak, to teraz pokażę, że da się zapisać lampkę. Więc można sobie do spania na przykład jakieś fajne światło włączyć, no i Jest krateczka z jednej strony i z drugiej strony do wentylacji. Nigdy nam się nie zdarzyło, żeby jakoś tak bardzo było wilgotno w środku. Tak. Tutaj oczywiście jest też siateczka. My zawsze pilnujemy, bo jest dużo komarów, dużo no jakichś właśnie. różnych tych, żeby jednak to było zamknięte. Także tutaj jest siateczka. Tam, jak widzicie, daleko jest też siateczka, która pomaga wentylować i tam jest też daszek, więc spokojnie tamtędy nic woda nie leci. Tutaj już takiej wentylacji nie ma, natomiast cała ta góra to jest też wentylacja. Generalnie wentylacja w tym namiocie jest całkiem niezła, muszę przyznać. I to, co mnie się podoba, że tutaj jest, rzeczywiście ten namiot się nie brudzi, ta podłoga jest... Ta podłoga w tym namiocie, ona się bardzo fajnie sprawdza, bo to jest podłoga, którą można osobno po całym spływie, jak składamy namiot, podłogę można sobie wyczyścić, umyć i nie ma problemu. Bardzo fajnie się to sprawdza. Jak jest brudno, jak jest pod spodem jakiś większy piach, jakieś błoto, też staramy się tak nie rozkładać, to zabezpiecza ten namiot. Nie wnosimy tego wszystkiego do namiotu. My często sobie jeszcze tutaj przed wejściem zbieramy, przygotowujemy po prostu taką wycieraczkę, także wchodząc do namiotu już wchodzimy bez butów albo z wytartymi butami. Przedsionek jest o tyle fajny, 3,5 metra to jest całkiem sporo, więc my sobie siadamy, zostawiamy po prostu rzeczy z jednej strony tutaj i tutaj z drugiej strony, jakieś skrzynki. Ja to wszystko w skrzynkach zawsze wożę, jedzenie, rzeczy kuchenne, osobna skrzynka na kuchni, osobna skrzynka na jakieś gotowe produkty do jedzenia, do przygotowania, osobno jakieś do rozpalania rzeczy do ogniska wieczorem i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym ja te wszystkie pudełka tutaj sobie chowam do namiotu, nawet wieczorem jak kładziemy się spać, z boku buty, krzesełka, stolik, żeby to nie zamokło, też chowamy z boku. I idziemy spać. Dokładnie. Chodź tu bliżej. Plus tego namiotu to jest ten daszek na przykład. Bo rzeczywiście w momencie, kiedy świeci słońce, pada, to nie pada bezpośrednio tutaj do środka, tylko ten daszek rzeczywiście pomaga. Tu jest już sucho. Tak, tu już jest sucho. Pokrowiec na namiot ma tutaj taką kieszonkę, gdzie wszystkie śledzie, bo w tym namiocie tylko śledzie są potrzebne, wszystkie śledzie tutaj można schować, także zawsze są z nami, z namiotem. Ja do tego również mam taki bardzo ładny młoteczek. Jak ktoś wie, co to za młoteczek, to wie, możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie. Bardzo przydatny, bardzo fajnie się sprawuje i przy okazji ładny. I oczywiście jest duża instrukcja obsługi, jak to się rozkłada, co jest w zestawie i
jest instrukcja, na co zwrócić uwagę, jak to rozłożyć i jak później złożyć, bo wiem, że zawsze są problemy z tymi 2 seconds, żeby to złożyć. Tutaj naprawdę nie ma większego problemu. To co? Zaraz będą plusy i minusy tego namiotu. Jak widzicie, w tym namiocie można sobie w środku usiąść. Nawet osoba 1,80 m na krzesełku się zmieści, jedno, drugie. Jakbyśmy się wcisnęli, to te 3-4 osoby tutaj na krzesełkach się wcisną, nie ma problemu. W związku z czym w czasie deszczu można się tutaj schować. To co? Lekkie podsumowanie, plusy i minusy. Jeżeli chodzi o plus, na pewno szybkość rozkładania tego namiotu. To jest ogromny plus. Chwila, moment. Wrzucę tutaj na dole informację, jak szybko udało nam się go złożyć, ten namiot. Dosłownie chwila, moment. Drugi plus to jest powierzchnia. Mimo wszystko jest to dosyć duży namiot. Komfortowy. 3,5 metra przedsionek. Jest tutaj gdzie rozłożyć. Ja mam też taki stolik z ławką razem zintegrowany, który składa się w walizkę. I myśmy go tutaj kiedyś rozkładali w tym przedsionku, jak dzieci były mniejsze, padało. Spokojnie 4 dzieci tutaj sobie siadła przy tym stoliku, zjedli obiad, który ja przygotowałem gdzieś z boku w altanie, więc oni byli w stanie sobie tutaj w tym przedsionku siąść i zjeść. Duża sypialnia, bardzo przestronna, bardzo komfortowa. To są plusy. Jeżeli chodzi o minusy, to niestety ta wysokość. Tutaj niestety się nie... Ja jako dorosły przebrać się, Lena się przebierze, nie ma problemu. Tak? Ona tam już muszę kucnąć, ale tutaj... Nie ma problemu. Tak. Natomiast ja już się tutaj nie przebiorę, muszę się schylać, kombinować na leżąco. Nie jest to zbyt komfortowe. Myśmy z tym namiotem jeździli na spływy chyba przez 4 albo 5 lat. Mamy go w sumie trochę dłużej, więc na jakieś inne wyjazdy też jeździliśmy wspólnie. Ostatnio byliśmy z nim na rodzinnym spływie kajakowym, gdzie byliśmy we 4 razem z mamą i z Tymkiem. Płynęliśmy cały tydzień w tym namiocie bez żadnego problemu, daliśmy radę i byliśmy zadowoleni. Więc wracając, minus wysokość tego namiotu i niestety minusem jest gabaryt tego namiotu po złożeniu. Tak? To koło jest naprawdę duże i jest nieporęczne. Zapakować to do kajaka, nie ma szans. Będzie zawsze gdzieś wystawać. Do samochodu też zajmuje bardzo dużo miejsca, więc ten bagażnik jest tak zapchany i tak nie ma miejsca na takie też bardzo potrzebne rzeczy typu kuchenka, bo ten namiot właśnie też tak. Tak, jakby waga 8 kg tego namiotu nie jest na tyle duża, żeby go nie wrzucić na przykład do trumny. Natomiast wielkość już nie wejdzie do tej trumny, nie ma go jak upchać do tej trumny, z czym on musi iść do bagażnika. Tak? I w tym bagażniku całkiem sporo miejsca zajmuje, ponieważ my jeździmy we 3, jeżeli był problem, braliśmy więcej rzeczy, to po prostu składałem jeden z foteli z tyłu. Dzisiaj tutaj nie mieliśmy więcej innych rzeczy, ale też się spokojnie zmieścił do bagażnika. Liczę na to, że kolejny namiot, czyli Quechua 5.2, który w tym roku kupiliśmy, na promocji zresztą, i który od tego roku będzie naszym głównym namiotem. Mam nadzieję, że on jest generalnie mniejszy. Ta paczka jest mniejsza, jest cięższy, tak? Ale paczka sama w sobie jest mniejsza. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Na pewno zostańcie z nami, zasubskrybujcie kanał, ponieważ już niedługo będzie recenzja, może nie recenzja, ale taki unboxing tego namiotu, bo chcemy zobaczyć, jak on wygląda, czy czegoś nie brakuje.
Na kanale znajdziecie też, jeżeli nie widzieliście, pierwszą część, gdzie był i tutaj znajdziecie link do tego, na górze pojawi Wam się karta, link do testu namiotu Coleman Blackout 3. Takie typowe iglo, które spokojnie do namiotu wchodzi, nieduży namiot, bardzo poręczny, bardzo sprawny. Poniżej 10 minut ja go sam rozkładałem, to Wam zdradzę resztę. Zapraszam, znajdziecie link na górze i w opisie też będzie. To co? Zabieramy się za składanie. Lecimy z timelapsem. Gotowe? Dobra. Wow. Pa, pa. After scene. Pa. I na szybko. Filmiki pojawiają się w poniedziałek, więc w każde poniedziałki wbijajcie na kanał i... No, ostatnio był we wtorek. After sceny. Dużo teraz jeszcze na tak. końcówce. Tutaj znajdziecie, jeżeli jeździcie na takie biwaki, to tutaj znajdziecie link do filmu, gdzie pokazuję domowej roboty ruszt, jak zrobić taki ruszt. Natomiast tutaj są kuchenki, porównanie kuchenek Meva Spider Pro i kuchenki takiej typowo chińskiej z marketu. Zapraszamy.